Haaix buangh mbuo mienh muoz oc, duqv lauh deix, duqv ih hnoi aqv. Yie ziux maiv duqv video faaux naaiv YouTube bun mbuo mienh muoz mangc aqv. Naaiv hnangv se hnoi yie mbuo Naaiv ih hnoi maaih deix orv. Maaih orv junc haic orv. Ga'nziang nzaaux zinh ndaangc, bun nqaai nqaai nor. Orv. Deix se fanh ziu. Deix se zong gorx fanh ziu. Hlo gorx. Mv deix se ba'datc. Laih baac nduaih. Mv deix gorngv dorngc ba'datc mingh. Naaiv ziux diqv dien. Guv yaac camv. Oix, oix, oix. Yie mbuo naaiv ih zanc lungh se la'sic juangv oc, mbuo mienh muoz-doic. Ih hnoi nor horpc mv naanc juangv aqv. Yiem jiex, yie mbuo nor laangz naaiv horpc lungh, ninh horpc siouv deix nyei. Aengx nziec ndiev, nziec ndiev gauh fatv. Nor jai naaiv. Duqv lauh deix duqv i buo hnoi yie, mbuo mienh muoz mbuo heuc Facebook daaih yie yietc caux mbuo gorngv waac mv duqv. Yie zoux mv duqv naaiv, ziux maiv ziux duqv video faaux naaiv guaix YouTube. Ninh mbuo yaac mv bun ziux nyei, mbuo duqv fu norm hiuv duqv. Yie ziux diqv dien, gorngv diqv dien a'nziaauc caux mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih orqc. Duqv, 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 duqv. Dauh ga'dorn. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz oc, naaiv hnoi yie ziangh mingh gaeqv duqv deix ndie daaih naaiv. Naaiv mv diuh ndie naaiv yie gorngv camv, yie zoux camv aqv. Mv nzunc yie zuiz deix bun mbuo mienh muoz nongc liuz nqaang daaih mv maaih ninh mbuo aengx nongc gorngv nongc duqv yaauc nyei. Hnoi yie aengx mingh gaeqv duqv diqv dien nor. Gaeqv duqv yietc baav dorn. Deix an se ih hnoi, ih hnoi lungh cuotv nyutc, lungh cuotv nyutc nor se mbuo hngaqv daaih nzapv nzapv daaih, nzapv daaih an zeiv, zoux nqaai daaih. Mv deix dapc, mv zungh se buo hnyangx dapc. Guanh zungh maaih. Yie mbuo naaiv biouv-hliangv zungv cuotv biangh aqv oc. Biouv-hliangv cuotv biangh aqv. Lamh deix duqv biouv-hliangv nyanc aqv loh. Hnangv mbuo mangc ndau ndiangv wuov oc. Ndiangx maaih i zungh bieqc hliangv cuotv biangh baeqc ni. Ndau maaih i ziex zungh ndie maah. Mbuo zuangx daaih ndau nqaamh ni. Nqaamh dongh hnangv yie zungv ziux bun mbuo mangc wuov orqc. Ndau nqaamh zoux ndie-laangh nor haic. Nqaamh caux wuov gauh li sen nor haic. Ndau zuangx zengv ndau ga'naaiv guan ga'naaiv guan daaih. Dongh naaiv yie maaih video yie ziux nyei aqv. Mbuo haaix dauh mienh muoz gorngv taux mbuo oix mangc yie nyei wuov, yie buo video yie ziux ndie wuov nor mbuo yietc kaaix mbuo lorz daaux nzuonx lorz yie nyei video oc. Mbuo bieqc naaiv YouTube mingh, mbuo fiev Iu-Mienh ndie nor fungc gorngv ninh zungv maaih nyei. Haaix diuh ninh nongc zaav nyungc ndie, haaix diuh ninh nongc zaav nyungc ndie yie zoux an cingv wuov. Ndau maaih i norm fu'nyimv nzueic gorngv. Naaiv orqc, i norm fu'nyimv dorn ni. Buo bei norm, daaih maaih deix cingx daaih ndiux zuov biangh ni. Norm video naaiv yie ziux diqv dien a'nziaauc hnangv. Ziux dien a'nziaauc bun mbuo mienh mbuox mbuo hiuv duqv yie mbuo lungh hnoi orqc, ndorm hmuangx yie mbuo zoux haaix nyungc, ndorm hmuangx yie mbuo zoux haaix nyungc gong, yiem haaix lauh. Yie oix ziux daaih an zengv naaiv bun mbuo mienh mbuox mbuo yietc kaaix caux zengv yie mbuo hiuv duqv hnangv. Daaih se yie mbuo uix norqc nyei dorngx oc. Yie mbuo uix norqc nyei dorngx, uix baeqc gapv naaiv. Mv deix norqc naaiv mbuo uix daaih nyanc orv orqc. Maaih deix mienh muoz yiem huaav Taiv Laanh gorngv ninh mbuo huaav ninh mbuo mv nyanc deix norqc nor. Gorngv yie mbuo naaiv yie mbuo uix daaih nyanc orv. Mv baac dorngx naaiv zungv mbuo zungv duqv buatc camv aqv orqc. Hov ndau daaih gu'duan ninh fangx maiv duqv daaih. Fangx maiv duqv daaih. Yie kaaix. Mv deix jiex orv miev naaiv aengx nyanc duqv benx naaiv loh. Aengx cuotv duqv gaux nyanc nor naaiv. Mv deix se jiex orv miev oc, mienh muoz-doic. Jiex orv miev. Ndau, ga'naaiv yie mbuo nyei lai hlang gorx. Domh lai oc. La'maeng lai-siqv lo haic. Mv deix i cingx zungv se lai-beu. Lai-beu naaiv, daaih ninh lamh lamh deix ngunc aqv. Jangv nyanc liuz, wuov deix dien nzuov nzauv zoux nqaang mingh, ninh mv nangc, mv nangc. Yaac duqv hnangv deix hnangv ziux mbuoqc naaiv bun mbuo mienh muoz mbuo mangc nziaauc hnangv. Se duqv lauh deix maiv ziux daaih mbuo mienh muoz mv hiuv duqv yie mbuo zoux nyungc gong orqc yiem haaix. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo hiuv duqv hnangv oc. Laengz zingh, bye bye. Hnangv daaih mienh muoz mbuo oix mangc nyei, oix mangc nyei nor mbuo siev zengv teix zanc nor like bie oc, aengx caux zengv share norm video bun caux mienh muoz deix mangc. Nqaang daaih yie ziux camv norm video yaauc deix bun mbuo kaaix Mbuo mangc oc, laengz zingh. Bye bye. Yie mbuo naaiv lungh opv haic, yaac juangv.